uzokora Yesu ashimwe cyane. Usakomeye Imana amashi. Amaraso yawe yankuye urubanza. Imbabazi n'urukundo rwawe byashoboje kwinjira muri Yesu. Nawe winjiye muri Yesu rwose. Ibare nawe. Haleluya. Uko ubaye hauzima kwa gendera ijuru niho riri nimole More
waugendera ijuru nihori nimore nimore kuko ubaye Yesu ashime cyane. Aho Yesu agendera niho imporezi n'impora iri, aho abaye niho hari ubuzima. Haleluya. Nawe akubemo aguha ubuzima. Haleluya. Nubwo amagambo yanjye ataba menshi, shima Mana kuko ndamahoro. Mutima wanje himbaza iyo Mana, unezerwe kuko ndamahoro. Nubwo amagambo yanjye ataba mutima wanje unezerwe nubwo amagambo yanjye shima Mana mutima wanje unezerwe nubwo amagambo yanjye shima Mana mutima wanje unezerwe warirekuye utanga ubugingo bwawe warirekuye utanga ubugingo bwawe kugira ngo ubuzima bwawe
Reka tugirize amaboko wera tupepe tuvuga ati Yesu nashimwe. Haleluya. Tumana tuyimbaza Imana yacu itazira ko aribereye. Haleluya. Amen. Amen. Tugire turamukanye mu izina rya Yesu. Amen. Twagiriwe ibakwe, twagiriwe ubuntu budasanzwe. Imana yakwiyumviriye ko nakira nyiyumvira ko. Amen. Iyo mpamvu uri ngaha, burya kuba uri ngaha ntabwo ari igihamana, ariko ni umugambi w'Imana. Haleluya. Tugomba gutazira Imana, tubandanye dutazira Imana.
Zoni za Yesu hari imbaraga, imbaraga zirutije imbaraga zose. Zoni za Yesu. Amashi yawe. Haleluya. Nawe, haleluya. Nandi Imana twabonye itanga amahoro, Imana iruhura, Imana yakugiriye neza cyagihe. Haleluya. Tugire gutya twese.
Hallelujah.